tuzan caan khalah hiti vek ihsin kan sawmnak ngai poimaw ihsin in rak telpinak parah siseh, kan lungawi ngaingai. Tuzan caan ah hi kan lo sut dingmi tla hi tam zet ding ih hrekkhat cu har zetzet tla a si le in rak, khi ziang ka ti, in rak phunzai lo tein in rak ngaithiam hram aw ti kha hmaisa deuh ah kha ka run lo ngen ta duh. Hi tuzan caan hi kan point bikmi simi kan live talk show hi cu kan thok rero zo ih, ziang ka ti ning, a main speaker bik pawl kha cu tu nangmah le kan DS le Pa H bik pawl le Pu Saw Pum pawl kha nan si. Midang cu kan ṭheh pahpah zo. Tu cu nangmah hi mipi khal nih kan lo, mipi lawng si lo, kanmah nih tla si ko. Kan lo theihiar zet, nan awkam ngai kan duh zet, nan awkam minung cu awkam kam kha siapi a man ti kha si tikah cun nan awkam nih ziangtin kim ih kan thinlung ah kan bang caan le kan riahsia caan ah in tidamtu an si ruangah khan tuzan caan ih na rel dingmi, na sim ding pawl kan rak hngak hlam zet ti kha hmaisa bik ah kan run lo theiter duh ta si. Kan lungawi, tu hmaisa bik ah thusuhnak ah kan run lut cih mai ding ih hmaisa bik ih kan run lo suh duhmi cu ti, tu himi kan CNO, CNDF le ti mipi ralkap pawl hi ṭangkhawm ihsin maw, ziangtin si kan cak theinak dingah hin ziangmi si a thupi tiin na ruat maw? Kan CNO, CNF le mipi zate kan cak theinak dingah hi ziangmi si a thupi bik tiin na ruat timi kha question number 1 ah kha sisehla, na run sim rang tuk pang sual ah khan question number 2 te kha ka run lo betsak lawlaw ning ih cutin kha nangmah na caan ka rem na ti dan in kha in run laksak ning. A pahnihnak ah ti leitlun hmun dangdang ah a ummi himi kanmah kan Chinmi kan zate hi ti ziangti vek in si kan tel theinak ding lamzin maw, himi kan cak theinak ding ah ram thumnak kan timi le ram hnihnak ummi pawl nih le ram sungmi pawl nih ziangtin si kan cak theinak ding ah te kan tel thei ve ding timi kha a mekhun kha a bang awk ruangah khan pahnih ka run lo sutnak si maw? Lungawi. Tawi deuh in te, tikcu tampi feh lo ding ka run rel ding ih a hmaisa bik ah a bang awk ṭheh ko. Ih a thupi zet hlirmi kha si, cumi sung ihsin pathum hrawng ka run lak ding ih, number 1 ah ziang si ti le, leadership kha a poimawh zet. Pawlkom ih leadership khi kan leader in, kan leader zate in kan tumtahmi khi ziang a si timi kha ṭha tein kan rak theih kha a ṭul. Cule khami tumtahnak kha kan ngah tiangtiang ding timi kha ruahnak, beiseinak kha kan neih a ṭul. Kan ti thei ding rori a si ti mah le mah zumawknak te Pathian rinsan khami tla khi a poimawh zet ti kha ka run rel duh. Pahnihnak ah a lungawi um zetmi cu ziang si ti le kan CNO CNDF hi famkim cu kan si lo nain structure le dan le dun thawn a cang thei tawk ih rak zuam rero kha kan si. A liam ciami ah khal dan le dun thawn le structure thawn a cang thei tawk ih rak ṭang rak zuam kha si. Atu ah khal dan le dun thawn le structure ṭha tein nei in rak feh rero kha kan rak si tikah hi tla hi a poimawh zet ih kan run sim, tahṭhimnak kan run pek ding a si ahcun pawlkom dang pawl khi kan zoh ding ih te, kan hmu thei ko. Thoknak, a thok lai ihsin dan le dun structure ṭha tein neimi le nei lomi kan rak cuai kan khai a si ahcun a fiang tuk ko. A fiang tuk ih tu tla khi Taingda kanmah unau ṭhenkhat pawl ih ṭhenkhat pawl sungin zo vek pawl khi an cak zet ti kha kan hmu thei. Ziang ruah an cak timi cu hmaisa ka relmi leadership lam ṭha tein an nei, cu ṭheh hnuah structure le dan le dun thawn ṭha tein feh thei kan rak si tikah an cak zetnak san a si. Kannih CNO CNDF khal Pathian zarah le mipi pawl supportnak zarah le hruaitu zate nih ruahnak ṭhaṭha cule thinlung kaunak te, tawaṭha piu a hmuh zaten komkhawmnak zarah hin hi structure sung ihsin le dan le dun sung ihsin feh thei vivo mi kan rak si tik, vivo tlang si tikah kha hi a poimawh zetmi kha a si. Hi cu si ruangah hi mi hi pahnihnak ka rak relnak san a si. Pathumnak kan ziang si poimawh zet timi cu mipi supportnak si. Hmaisa pakhatnak, pahnihnak, pathumnak khal khi a level a bang ṭheh ko ka tinak maw? Poimawh bik pakhat vemi cu mipi supportnak si. Mipi supportnak um lo cun zianghman khi tuah theih lo kha a si. A san cu tuvek dollar ih kal ah pheiphei tla cun 2022, 21 maw? 2021 ṭheh hnu lam ih dollar ih a puai si kanmah kan zaten pawl phei tla cu, cutluk ih cozah pi vekin budget ti ṭhepṭhep le ziangtikim ti ṭhepṭhep le nei kha kan si lo. Cumi pawl kha mipi bawmhnak in le mipi dinpinak, mipi pawl tla in kanmah tla CNO, CNF kan si ti hngetkhoh tak i rak dinmi zarah khan ra suak ve mi kha si. Cu si ruah himi a poimawh zet. CNO, CNF cak sinsinnak ding hrangah cun kanmah le kanmah kan dinpi aw, kan support awk lo cun ol ai zetmi kha a si lo. Ground lam ihsin leadership ṭha zet kan rak nei hmanah, dan le dun ṭha tein kan rak hruai awk thei si hmanah, mipi in in rak dinpi lo si ahcun ol ai lo zet a si ti kha cu kan theih cia fiangmi kha a si. Ramsung ramleng kilkip i ummi kan mipi zaten khal in ramsung i ummi kan ralkap pawl vek thotho in kha ṭuanvo lak theih kha a si. Cumi cu kan sum le pai kan neihmi kan thazaang in, thlacamnak thawn tla siseh, sum le pai in tla siseh, rak ṭan theimi a si. Hi tu pheiphei tla cu kan boruak hi kan thei fiang zet ko. I tu khal cak dingin le thazaang ṭha dingin kan rak zuam vivonak san hi phuba lak awknak le mah le mah thisen lak awknak hrang kha a si rim lo. Kan mipi zaten hrang thil ṭha suah theinak ding, ram ṭha din theinak ding hrang kan rak ṭangmi kha a si ti kha run rel duh. I cumi ah hin ziang a poimawh ti le kanmah le kanmah kan thei awk kha a poimawh zet. Tu kan boruak khi zohman khi si minung tifam cu kanmah tla kan mawh thei, midang tla an mawh thei, midang ruangah tla boruak sia kan thleng thei, kanmah le kanmah ruangah tla boruak sia kan thleng thei. Kanmah i ruah dan ahcun midang mawhsiat ciamco timi ai khan kanmah kha le kanmah kha midang ruangah harsat tongmi kan si hmanah a poimawh bik, a mawhphurhtu bik cu kanmah le kanmah kan si ti kha a si ruangah atu ah hin kan cak sinsin theinak dingah ramsung ramleng ummi zaten in tu hi ṭawlai timi menmen a si lo. Kanmah kan mi le sa, kan Falam mi le sa, Falam mi le sa kan ti tikah Falam myone sung i ummi minung lawng si lo. Lairawn Laitlang hlan tel, leitlun kilkip i ummi kan mipi zaten nanmah tla nan tel ṭheh a si. Kan zaten in kan rak ṭang ṭul. Himi hi mitu tla u le pawl tla tampi nan sim zo i, ziangmi hrang bik a si ti le ṭawlai timi sung ihsin hman a poimawh zetmi le nasa zet i kan rak ngaihtuah ṭulmi kanmah i dignity din awknak salmi kha a si ti kha kan theih hngilh lo a ṭul. Himi hi kan rak hlawhtling lo, kan tuah thei, kan tung ding aw thei sal lo a si pang ahcun kan tuikum i kan thuanthu nehhnu ah kan tufa pawl in sut lai ding, kan tufa pawl in sut ding i, 2024, 25, 2021 ihsin thawk in hlun hnih, hlun thum, hlun li, hlun nga, pa le nu le u le pi le pu le nan rak tel i, nan in ziang ruangah a si kan Falam ram hi tin a cang, kan Chin le ngai hi ziang ruangah a si tin a cang, kan Lairawn hi ziang tin a cang, cule ramsung ramleng ummi kan zaten kan mi le sa pawl kan ṭhek darh aw thluh timi kha question a ra lo ding ti kha rel theih a si lo. A ra tengteng ding. Cu kha kannih in khavek question pawl kha a um lonak ding hrangah le a um ciami himi kan ram kan kilhim theinak ding hrang lawng si lo in kan mipi pawl ṭhek darh thluh lonak ding hrangah himi kan run relmi ah hin Falam mi le sa lawng kha si lo. Kan Chin miuta zaten cule Chin pi ṭapi nei lung hrangah tla ruahnak thawn rak zuam kha si. Thil ṭha kan tuah duh, thil ṭha tuah theinak ding hrangah khal kan tuah duh a si ahcun tuah theinak ding hrangah khal napin kha zuam ṭul rak si ruangah, CNO CNDF ziangtin kan cak ding, ralkap tla ziangtin kan cak ding timi kha cu a tampi um ko. I khami ah leadership tu tla Pathian zarah a hlan ihsin tla leadership ṭha kha nei ciami kan si. Pahnihnak ah structure dan le dun pawl thawn tla ṭha tein feh theimi tla kan si thotho, a lungawi um zet. Atu ah khal ka lungawi zetmi le kan CNO CNDF ṭuanvo neitu zaten pawl kan lungawi zetmi cu mipi in napin in dinpi a hlan ai hman kha nasa sawn in dinpinak um vivonak parah kan lungawi zet hi cu si ruangah zaten kan kom awk ṭheh vivo nak zarah hin kan rak cak vivo ding so khaw ti kha ka run rel duh a si. Ka lungawi zet.